Khaksa phasing khe Bengaluru o BJP ni phasing thansa wnglaikha kwbangma bodol. Delhi o aphuru achuklaimung khlaikha NDA, 34 bodol phaiwi manjak phaikha a achuklaimungo. Achuklaimungni ulo Narendra Modi muitu khlai rikha, 2014 tei 2019 o waini thansa wngwi phano lukurokni chubamung baino haphang swnamkha NDA. Satwi kwlaio 2014 ni ulo ha kotorni kaham samung nugwi teibo kwbang lukurok NDA no vote rikha. Modi saklaikha kebengnai bodolrok kwbangma jora romwino hamya khlaiwi tongkha. Ha kotorni lukurok jotono nugwi tongkha, borok naikol tongkha kebengnai bodolrok tangwi thansa wngwi tongkha. Bo teibo saklaikha, hasteo kebengmung tongo, abo haino bodolrok Modi haphangni phasing thansa wngwi tongkha. NDA ha kotorno thwngkwrwngni saka tonwi tonkha. NDA haphang Pranab Sarkarno Bharat Ratna rikha. Bo Congress tongmani Mulayam Singh Yadav, Sharad Pawar, Ghulam Nabi Azad ni kahai ojama songno chwng borom rikha. Borok chwng ha kotorni bagwi samung khlaimani o borom bo rikha. Ha kotoro 10 crore lukurokni mungwi haphangni sep naharjak tongmani, phiyaba borok tabuk phano achaiyakho. NDA abo hai samungno kebengmung khlaikha. Laithanai kaichukwi bisio hamya samungrok jotono mwthagwi rinani bagwi joto phasingno naikolwi tongkha Modi. Modini kok kahai NDA ni bagwi jotoni swkang ha kotor, aboni ulo naikolmung kwrwi lukurokni bagwi bachaui samungno chini puilani naharmung. Narendra Modini teibo sanlaimung, ha kotorni joto borokni thani thangwi sogwinano NDA ni naharmung. NDA ni bodolrok ayang phasing naharwi samung khlainai. Chwng jotono kaisa uansukmungno logi twiwi bwskango thang tongkha. Modi muitu khlai rikha, 2014 tei 2019 ni Lok Sabha chongbario BJP saichungno bataikha, phiya haphang swnamjakha NDA. हमें विकास के मुद्दे पर ही जनता के पास जाना है। हमारा एक ही लक्ष्य है, विकास, भारत का विकास, भारत के कोटि कोटि लोगों की आशा आकांक्षा ही हमारा एजेंडा है। हम पूरी शक्ति लगा देंगे, हम मेहनत करेंगे, ईमानदारी से काम करेंगे और यही हमारी गारंटी है। और लाल किले से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है। आज देश में एक माहौल बन चुका है, देश का आत्मसम्मान और आत्मविश्वास आज अभूतपूर्व ऊंचाई पर है। जैसे कोई इमारत बनाने से पहले नींव का निर्माण होता है, वैसे ही पिछले 9 वर्षों में नए भारत की एक मजबूत नींव का निर्माण हो चुका है। इस मजबूत नींव पर हम सभी को नए भारत का, आत्मनिर्भर भारत का, विकसित भारत का निर्माण करके ही रहना है। और आपने मुझ पर इतना विश्वास रखा है, इतना प्रेम बरसाया है, इतना स्नेह किया है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं और आपके माध्यम से मैं देशवासियों को विश्वास दिलाता हूं कि मैं अपने परिश्रम में, अपने प्रयासों में कहीं कोई कमी नहीं रहने दूंगा। मुझसे गलती हो सकती है, लेकिन बदनीयत से मैं दूर रहूंगा, बदनीयत से कोई काम नहीं करूंगा। और साथियों, मेरा जीवन आप देखते हैं, देश देख रहा है। मेरे शरीर का हर कण, मेरे समय का हर क्षण देश को ही समर्पित। Bureau Report, Kok Khorang.